Gurufór murubbi ól, dustó ól, báiyain ól, acá gorír bála asó buliyóre. Ar hás goríyóre de asé tamam Rohingya báiyaindóre 25 Agost añárar jenosaidor, añárar maa bóinaindór kún loiyóre lal goijjé de dinoré fottík báiyainde yadgarire gorí faijjé buliyóre aniwala nosol foijjonto Allah pake Rohingya koumore kiyamot foijjonto zetodin baki rake, etodin din iyanore monot raká foribó. Din iyanore monot rakíyore de asé, inor bodola luwa foribó. Toi hobolla saidde iyan to sibi dóijje de, mashallah, añárar Nur Fattor Killa bái safor 11 minit 42 sekend video iyan. Mashallah, beci zobordos video iyan. Báiyain, in hákikot zodi báfile, matár mogos uddú de asé mani lori zagói. In keén keén zulum ókkol de asé añárar maa bóinaindór uore de asé óiye de. Zalem ókkol ziín de asé mani Rohingya koumore bisi bisi háiyore fura zindigi de asé bembeles banaiyé. Saite buliyóre de asé tará niyot ziyán asé tará Musolman buli hoiyóre Rohingyar zalem ól tará zudi de asé saite buliyóre beca beci maa bóinain de asé ontu basai faitto tará. Kún de bekkúlo nái en hoiyum Rohingya koum ól. Hás gorí 26 tarík Agost 2025 iriya añárar jenosaid de háilla giyé diyé. Kiyá hotá iín zodi hotá eddilla óileyo, hotá iín no añárattú barbar de asé iínore razuwan banai banai raká foribó iínore. Iínore fottí din gañça foribó, fottí din mila foribó boi iínore. Boi iínore furaitó di no faribá. Duniyar zodi de asé teknolojir boi uggúa zodi faiyé de óite gile, thaim iyanor mazé de iyanore kilail no gora foribó. Boi zibá añárar de asé Mog Bormaye de asé, ziín Rohingya koumor de asé nam diyóre zalem ókkol lidar hoiyóre de asé, duniyar mazé duare duare hóram magi magiyóre de asé, maa bóinaindór loo loiyóre kélaiye. Honó hálotor mazé tuáñra Rohingya koum ól no foóraibá. Ín kaferottú hom no ín. Añárar commander in chief e de asé mani hoiyóre din Kuran ar hádis tor dolil loi hotá hoiyé din. Ín ene mone hoiyé din dilla hotá hoiyé de no. Torjumar mazé hoiyé de hotá ín, tofsiror murot hoódde gile ín dóriya. Kiyá tarár gín ze zan, ziín maa bóinain baf báiyain añárar de asé mani tará kéla baiyé, iín ó zodi héndilla zanin, iínottú no bekkún accíl. Háyat moot Allar hátor mazé. Tarár mustakbelor mazé, taráttun, ítara muúmikká ficaror mazé ki goittó de, Allah taráre ki goráito de, taráttu ki uiththó de, taráre goríbolla Allah pake ki toufik dito de yián, yián tará be zainto de yián, Allah be zane de yián. Nauzubillah, tará zane homor. Allah pake becók zane, baade tará zainto de. Tetallá añár Rohingya koum ól bekkún to báiyain ehón dekír no dekír de kiyá nái, hás gorí groundor bútore ziín asé, decór mazé ziín asé, tará to maa bóinain net lon no far, tará honó hál háliyot de asé, tará no zaner. Ek farattún ar ek fara zulum goille to tará hoi no fare. Héndilla de asé, honó thaimor mazé yó de asé zulum gorér. Hás gorí yóre de asé, añár dhakor farar mazé de asé, 25 Agostor ek din agottí de asé mani zulum goijjé. Fara taiyóre. Mone raikkó báiyain, hás gorí yóre añárar ducmon de asé, Mog Bormáttu aró de asé añárar mein ducmon. Añáráre barbar barbar dase añáráre goijjá gínoré báñgi diyóre dase maa boinaindor kún loi kéla badde honnín. Ziín dase háiwan ól, Allar laánot tarár uore aibó incáallah. Ziín dase nalayek, nazayes, Ruáingga koumor bútottún óiyoré dase maa boinaindóre kotól goijjé ziín lidar namor mazé dase zindigi fúraiyé loo loo kéla kélaiyóre. Aijja tará dase mani zaiyóre dase 25 Agostor mazé dase tará Bangladec kiyólla giyé. Gairot rakíba, moro, maro, moro. Iínor honó hálotor mazé iínor boyan tuáñra fúnibálla. Aijjó keén dase iínor boyan fúnol. Asóle Ruáinggar báiyain boinaindóre hoóidde, baf báiyaindóre hoóidde. Aijjó keén iínor boyan fúnor. Hodún manúic tará dase kotól goráiye. Hoçé onoráttu nin dháñggori foórai ká zagói. Foórai nozaileyó iín muúntu zaiyóre keéngorí dase onorá tará siyara sai faro. Hoçé onorár gairot. Iín Ruáingga koumor asóli ducmon iín, nosóli ducmon iín. Tará saitó bóliyóre dase añárar maa boinaindóre, baf báiyaindóre, házar házar manúic dase Allah pake ziyán tará dase Ruáinggar koumor bútottún óiyoré ziyán tará nadainna maincór fuzzíyain de, ziyán dase ziínor hóratólla fet baijjé háiye, zindigi bemeles banaiyé, fuzzíyaindóre dase ekká duikká dase mani dóla kuñiror fáñti, hala kuñiror fáñti duñraiyé. Saitó bóliyóre tará boóut maa boinaindóre basái faittó. Iín zozba loi hoóidde noó iín. Ki onoráttu foórai zagói de, ar nizottú foórai zaibói de, hétolla hotá iínoré hoóidde abar. Hétolla 11 minit 42 sekend ziyán bídiyo añárar Nur Fattór Killa báiye hoiyé. Iín ekkán de hotá dase, mani dase, iín bec kom nái. Iínoré beci cúndor gorí ere dase báfa foribó. Endilla dase añárar nosól kucí Mog Bormár fáti miyaiyóre e iíne goráiye de zalem ól iín, tanki, thunki, fanki, e zedúkkun dase mani dase kuñir ókkol asé iín, iíne dase goráiye de. Goitté, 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 ya abar keém goilló goi. Úñciyar, ziín hókkolla bafor, decót zaibolla bafor, Ruáingga báiyain, boinain, maa báiyain, baf báiyain. Úñciyar iínottú. Úñciyar iínoré dase, zoldi zoldi dase, zeéngorí fare héngorí, nize no faillé ar báiyattú mocora loi, báttú mocora loi, zikkáttu fare ikká, mogor uán hotá hoóidde. Fikír ziyán asé, diyan ziyán asé, yián borabor dase, iínor uore di rakíba. Bafar uore ham goríballa kucíc goríba. Allaye tuáñrar rastaré dase kúli dibo. Tuáñra eén no hoiba na, añára kemor mane ki goijjúm. Bekkún gorí faribá de tuáñra. Etolla thaimor uore dase búk lagile hoó foribó. Tuáñttú búk lage né no lage, tuñí. Aññí de hoi no fari, tuñí no zaniba de. Añáttu búk lage né no lage. Aññí hoi faijjum de, tuñí hono hoi no fariba. Etolla iín óilde dase koumi ham, ettefaki ham, sulluki ham. Iínor etolla Mog Bormar ettór ekkán decóre, alhamdulillah, deikkó, fura Ruáingga koume dase, alhamdulillah, za zani faijjó, moza yián Allaye dase bekkúnore, añára onoráre dase diyé. Uggúa insanore Allaye dase urai aníyore, ekkán decóre dase mani, átor tolla loiyóre dase aijja ór faní hábar. Dekór. Etolla homodde, iín añárar báindor muúntun. Iín añáralla honó ducmon, iín honó jiníc ódde no, incáallah. Iín añárar báinde mari mariyóre dase Arkan Rohingya Salvation Army saf gorí gorí aiyédde, onorá dekór. Aijja tará Arkan Rohingya Salvation dekíle tará duñri duñri dar. Lekin Rohingya namor dase ziín zalem ókkol, lidar ókkol asé, iínoré onoráttu saf gorá foribó. Iín añárar mein ducmon. Iín ebe añáráre dase luksan gorédde. Iín ebe añáráre hótom gorédde. Etolla báiyain, clip lamba ói giyé goi. Gura manúic hotá do bála ói dite gele gom min loiba, hóraf min no loiba. Kiyá nize uggwá de asé Rohingyar nosol. Hámaka añárattú decíyanolla gorí goríyore de asé, báfi báfiyore añárattú mora foribó decíyanolla. Añárattú decíyan sára añárar eçé honó izzot nái, eçé honó kodor nái. Añára eçé tin dinna, sair dinna de asé, añára ar zonor hácor mazé gorídde, firidde. Allah bekkúnore de asé añárare, añárar mar Rohingya baf báiyain, maa bóinain bekkúnore buzíballa toufik dan gorouk. Añárar hotáttu bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E koum ibáre de asé, maincé no deké fán, añçta añçta mari mari fúrai fela foribó. Héndilla hoiyé de yiáno añárar lidar ókkole fúinne. Tóile tarár hanor mazé zula dóri boi táke. Añárar murubbi ókkole tarár hanor mazé zula dóri boi táke. Añára decíyanore sáf goríyum, añára Borma hókumotor de asé mariyum, añára azad goríyum, tuáñrare saça bisai guntai no diyum, tuáñrar de asé acá no goijjó, tuáñrar eçé hók nai hén hoiyé diyo. Tóile tará de asé yíanore, hítarare baf hoiyé buli dháre. Ahér zaiyóre zero point foijjonto añárar de asé zedún zulum goijjé goi, añárar de asé Nuwa Sildi bar bolore homaibolla buli bolore hondilla gorí homaiye, hár de asé Ruáingga yó zane, fura duniya yó zane, Bangladecor hókumot yó zane, Bangladecor zonogon yó zane. E ham ín goijjé hone, goráiye hone. E foijjonto de asé cúndor gorí, sáf gorí de asé tará koumor moddé báñgi noiyóre, koumottú de asé biccác aiyé fán gorí óre, ham goré de aijjó nai. Ham gorí táito, ettór demonstration gorí aré, zunu saitó din banai aré, goijjé de héçe yó de asé, hítara tiyai aré saitó buli, añárar de asé zibá kaid, añárar amir sáb ibáre, aijja niyalai fare de, héndilla torikar mazé foóñsai faitto. Kiyá, ítarattú lidari gorá foredde. Tóile Arkanor mazé militariye zodi Mogore bol dóre hén hoilé, hotá yián hottú aiyé de, hái no faille mammare dim hoó de héndilla ari. Hái no faille mammare dim. Añára de tuáñra eçá hottú, eçá hottú sóli no farir. Tóile añárattú Bangladecóttu de asé Mog inore de asé far gorá ekule lowa forer. Tóile ar hoddúr ikká zaa forer. Tóile tará de asé ki gorók? Mondu Busi Dung loiyaré Bangladecór zin Mog elaka asé, híin loiyaré tará de asé dec banok. Aijja de tarár horita, tarár kitta híin loi, tará mocuwara híin goréddiya. Tobe yó añárar Bangladecór báiyaindóttu eto gorí buzáileyó tará foicá hamat asé, Ruáingaré loi tejarot gorát asé, mogor nizor de asé théngor tolor meçi mogor ói zaibou de yián de asé taráttu báf nai. Hétolla ehónor thaimor mazé, zettór mazé añára faári bací ókkolóttu onumoti nái, añáráttu sekiriteri nái, añárár de asé honó kotá izzot kodor nái, héen hoi hoi de asé abas ókkol tulér. Aijja kessú kessú maincé de asé Bangladecóttu de seton óiyaré gúmottú uiththé fán gorí uçíyaré kessú abas ókkol dedde yián fúnor. Hétolla hoódde mor murubbi ól báiyain ól. Añáráttu ze tará murubbi kuwalai muúntu zaite mone hoó. Añáráttu murubbi nokula. Bout murubbi ókkole hoói aiccé, añáráttu murubbi lidar nokula. Hátte ki ki ham gorá foribó de, edún zaga zaga mosjid añára banai de óile. Zedún elóm dor asé, híin de asé, añáráttu aró hom fori zagói. Tuáñralla bekkúnolla kurusi asé, zaga asé, tuáñra de asé ki goró? Arkanor hókore keéngorí luwa foré de torika, híba loiyaré de asé loibálla kucíc goró. Ze muúmikká zaibálla saá, tará de asé zaibálla tuáñra rasta ektiyar gorí dile híyanot de asé tuáñra zai keñça noiddo. Nizor hókore loibálla kucíc goró. Héen hoó de óile, tóile Mogor fúañti táibolla saá. Hétolla aijja de asé añáráttu eddúr hissá táigiyé foijjé. Ze zettú faro ettú, añárar ektivist hoó, murubbi hoó, elómdar hoó, híinoré ettébá hámmade aní fare de. Koumor hókore luwa foré de zagat mazé zailoi fare de. Héndilla torikar mazé foóñsaibolla buli hár uggwá báiyainde mocuwara do. Asé de thaimor mazé óile añára de asé kessú muúmikká zai fari de, héndilla ekkán añára formula niyoli aiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.